Atención, humanos del internet. Hoy les presento al gato que parece salido de un desfile de moda. El caracal, alias el modelo felino. Miren esas orejas con estilo. Parecen antenas 5G. Este gato no solo te escucha, te escanea el alma con esas antenitas de vinil y esa mirada de te juzgo en silencio. ¿Le pediste comida 2 minutos tarde? Te bloquea emocionalmente por una semana. Este gato brinca más que tu ex cuando ve compromiso. Hasta podría ganarle a Spider-Man en una competencia. Y no olvidemos su pasarela felina. Cada paso es como si dijera, sí, nací para ser famoso. Así que si quieres más gatos con estilo, saltos de ninja y miradas que matan, sigue el canal para más videos divertidos como este. Y no olvides dejar tu maullido en los comentarios.